Happy Sabbath, habari ndi alongo. Tikulandireni ku Sabbath Monologue ya lero pa June 7, kanga di June 7. I hope munali ndi wiki kapena kuti sabata lopambana, and I hope kuti ambuye wakumwamba akusungani ndi thanzi ndi moyo. Nimakondani kwambiri. I really appreciate presence yanu moyo mwanga. So you, my viewer, I do not take your presence for granted. Mukaonera olo mukamaonera kumathira ndemanga kupanga comment in the comment box. Just comment anything. Comment, so you can say amen, comment things on the video musimo zimathandizira kuti no video ipite patali. Popanga zimene zozo mumakhala kuti mukuthandizira kuti no kulalikira uthenga, iniyo muthandizira kuti video yonso ipite patali. So comment anything. You can even comment an emoji yosekelera, ka emoji ya thumbs up. China hiyo simene mungathe panga comment, tiye tipange comment musimo. Ndiye paja ine ndine cameraman wandeka. Ndiye mundikhulupirira kuti ndimakhala ndikuyang'ana apapa, ndimakhala ndikuyang'ana pa screen ndikuona kuti kodi chikujampula, ndikusuzumira ma minutes, kusuzumira battery yanga kuti ndione kuti china hicho chonse chili m'malo mwake. Akulandirani ku Sabbath Monologue. As you can see, again we are in nature once again. Nature menda bwa lero kulibe any big river, just tima streams dongoyenda, but it's beautiful. Kwa mitengo so kundikumbusa kwa asisi yanga komwe kumpoto kumphungizi, so it's kwa mitengo so yo panga tower yopita mwamba yo kuvindikirana pa mwamba apa. It's very, very beautiful. Mwina mwaiona kale kuti Sabbath Monologue kumakhala more of a freestyle. Sino makhala kuti chifukwa tumayipanga kumalo kuti si tibe projector, si tikuona pa computer, so ikumangokhala more of a freestyle, kungokhala tikucheza ngati tikucheza choncho maola awa asabata. Yeah, so as I was coming, mene ndi mabwera, okay, actually maybe tipemphere. Ambuye akumwamba pamene tupanga Sabbath Monologue imeneyi, mudalitse mawu onse amene takambirane kucheza kwathu kwa lero. Mudalitse anthu onse onera kuti adalitsike mwapaderadera mu dzina lopambana Yesu Khristu. Muthamangitse Satana, mutisunge, mutipatse mawu anu m'kamwa mwanga m'dzina Yesu Khristu. Amen. So mene ndinalowa kukutentha, kulidzuwa, kutentha kwa uncomfortable kuje. Ndiye mwene ndikhulupirira ndizikhanga ndikuthamangitsa zinthu zouluka zangati monologue tinapanga ku St. Joseph River kunokoso kwachuluka zouluka. Anyway, koma ndimanena kuti mene ndimabwera, mene ndimalowa kukutentha kwambiri. Ndeka imagine munthu ndochoka chalichi ndavala jacket yanga ndeke kukhalitsa kutentha, kumatentha ndekuti mangotuluka thukuta kutentha kokha. So mene ndimadza lowa pa mtsinje, mene ndimalowa ndimadutsa pena pake pa mtsinje wina wake. Ndiye sinanga kumene tinayimika transport, umene nayimika galimoto, ndiye kuti kumene kunayidzuwako
Hello. Ndi kumene kunali dzuwako. So ukamalowa mitengo machita kukhanga kuti ukulowa in a sanctuary, in a temple, right? Ndiyeno, what I want to say is ndifuna nene kuti it's amazing how Mulungu ananena mu Bible nena kuti time of trouble ikadzafika, time of trouble yake tukamba za the time of trouble ya Sunday law, right? Amanena kuti amatilangiza kuti don't prepare what to say. Bible material, don't prepare what to say, because the Holy Spirit akuti mzimu azakupasa chonena nthawi yomweyo. So I'm saying this for you, as wakakuti sometimes what God does zimangondisangalatsa. Wakakuti mawu a Mulungu ali pafupi mutu mwako. It's very easy for Mulungu kutenga verse nkukuyankhula china chake. So mzimu amayiza ma verse omwe aja ali mutu mwako aja, ali mutu mwathu amene tinaloweza. He takes those verses and amakulankhula china chake, amakukumbutsa china chake. Ndikulumikiza ndi nkhani ya kuti nthawi ya Sunday law sitikuyenera kupanga prepare kuti a set speech, right? Sitikuyenera kupanga prepare a set speech. Mzimu azatikumbutsa what to say, what to speak. Anyway, so mmene ndimalowa ndoti dzuwa inandipwetekako basi. Natuka tukuta natenthedwako basi, nanga sindavaso jacket, natenthedwako basi. Ndiye I had to naenda mwachangu kuti ndilowe mu canopy ya mitengo yet. Yeah, so nalowa nangoti kungolowa kuchita kumvoti zizi kuti pamene pakutentha ndi pamtetete paja, pamene palibe mitengo paja ndi pamene pakutentha. Koma mkati mwa mitengomo muli zizi bwinobwino simukutentha. It's actually even a big lesson to my human beings. Timakonda kuti my human beings kwa chachimo, we are disconnected from design. Mene Mulungu anapangira design, right? So we are disconnected from nature, from design. I believe kuti tinakhala kuti timasunga mitengo mene tikuyenera kuisungira, kusunga chile, right? Kuti osangofika pamalo ponse ndikupanga clear. Yeah. Tinakhala kuti timasunga mitengo mene imayenera kusungidwira. Mwina bweza mbiri sakudandaula. Mphepo za mkuntho, I can imagine chichile cha thick, kuti mphepo ya mkunthoyo even itati yabwera mu chichile cha thick. I can imagine kuti singakwanise kugwetsa mitengo yonseyo, right? So some of these things, they are put there to create balance and protection, they're for our own benefit. Now time again nadabwa ndikuona Doug Batchelor another verse nake the tree is the life of man. Inenso I was shocked today. Kani kuli verse yotero, I didn't even know kuti verse yotero. Inena nsankatsa kwa basi. Kuti the tree is the life of man. Some immaterial verse here, something like that. So we are disconnected from nature. And wait, we are tina basi, we got disconnected. Faja chimo tina loser design. We do not know, we do not live according to many design ili. Anyway, so kungolowa mitengo muja zizi. Now ndilumikiza ndinkhani kuti Mulungu amakulankhula using mawu amene ali mkati mwako nkale. When the word is already kuti munthu say unaloweza verse, unaloweza ma verse, unaloweza verse, unayiwerengapo and it's very close to your mind, the Holy Spirit just takes that same verse and kukulankhulitsa. And that's how he would do it mu nthawi ya Mark of the Beast. That's why we don't prepare a set speech. It doesn't mean kuti ungokhala. What it means is, as you are doing daily communion, reading the word of God, the Holy Spirit will use ma verse amajao. You are preparing time in a. He will use that verses to encourage you. So when I entered, nangu tungolowa kuti mitengo yandipangano cover it. Ndinangomva voice. Mulungu akundikumbusa kuti I told you kuti the sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. And that is Masalimo 121.
I think it's verse 1, 2, 3, 4. I think it's verse 5. The sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. I think in verse 5, ngatisali verse 6, Command Masalimo 121. The verse just came quickly like that. Oh, and it just reminded me, to me, this is the lesson I got, it. Mungu ntangoona lesson imene yokuti mitengo yandipanga cover. Ndikuyang'ana mwamba muno foti ndikuyang'ana mitengo yet kuti yandipanga cover as a canopy. It also gave me an opportunity to prove promise ya Mulungu. Pali ma promise ena akali in Bible, we will have to wait until that time kuti tizaipange prove it. Koma ine ndimaona kuti Mulungu panopo is also giving us a chance to pre-prove. Kuti tisango tapangire to prove kuti verse verse promise ya Mulungu ananena ichi ndiona ndipo kutsogolo kuidzathekadi. So the Bible says the sun shall not smite thee by day nor the moon by night. And this is the second time mene Mulungu wandipangira apply that verse in my life. It's the second time. The first time it was not using the trees, it was using another thing. I will not go there. This second time he now used the trees. You see, I told you, the sun shall not smite thee by day nor the moon by night. So mlili wa number 4 you are a righteous person. You have a righteous person. I mean, you have the righteousness of Christ. Right? That's what I mean. You are covered by the righteousness of Jesus, and the righteousness is living in you. You have nothing to worry. God has zinthu zambiri zimene angathe kuyuza to shield and protect us. And I believe that he will also make use of zinthu za natural to protect us. It will not just be kuti dzuwa losiri kutentha, siri kutitentha, koma God can use these things. In one of the places, ankachula malo siyana amene anaona ana Mulungu in the great time of trouble. One of the places she mentions that she saw the children of God, munali muma forest, munkhalango. So look, if you are in a place where it is covered by trees, the sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. But the wicked, they will be troubled, because most of the city places, Malago city, anachosa mitengo kalekale, anachosa nature is not there. Amakhala mujango, it's a concrete jungle. We need to really, tinakhala very disconnected ndi nature. Unena chilungamo chake. We are very disconnected from nature. And ma consequences ake tizaona kutsogolo kuti mitengo ija tinangoona kuichecha yonse kuidula, mitengo ndiyofunikira. Tizaona ma consequences. But ana Mulungu who don't mind camping in the forest, inevena pange saname akulu saname. I know time of trouble in it's the most fearful, most dreadful time of human history. Kuma to a certain extent, to a certain extent, I'm excited to see it. Come of course, the Bible I would woe to you who desire the day of the Lord. The single option, the single andima. Come to a certain extent, I love nature, I love nature. I love nature. So, the reason I'm excited, the time of trouble is an excuse, because in because serious color in nature. Continuously 100% color inside nature. Not even a house to obstruct the contact they have in the nature. Dependa pake sana mezima ndisiriritsa. Kuti Adam and Eve amakhala in glory, because the grass maudzu, they were the carpet. The blue sky was the dome. The trees were the canopy.
They were living in direct contact with nature. Then masirira. That's why sometimes time of trouble nimangona ngati is like an excuse. Kuti oh, see, adithamangisa kuti kusite kuja. Ndeti pange basi fende tapita tu kumapiri kuja. Tukakhala. Pena pake mango vekera ngati kozokhala a very nice excuse kuti basi zimene timafuna sonkumene ofa zingokhala mu nature. Kungokhala ndika tent chani just to keep you from rain. Koma imagine mama, say you just wake up and you just go to the river. Ndukazithira madzi, umamwa madzi from the river, and then you commune with God mu nature. Brothers and sisters, zaname zima ndipanga excite. Koma I know kunena kuti don't be too excited. I know kuti sizakhala nature yake, condition ya dziko sizakhala mene ndikuyiganizira mwet. Kuzakhala kuti the earth is troubled. Izakhala kuti the earth is angry, the earth is troubled. Ma elements ali angry, madzena kusanduka magazi, kuchitika mphepo za mkuntho. The earth will be angry. So the earth, that was the elements of nature, they will be reeling to and fro. So it will not be entire dreadful kwambiri. Entire dreadful. Yeah, that's where the future children of God will be. Some will be in forests, and right now, and in the mountains, and they'll actually be in prison, and they'll be in dungeons. So 144,000. Tasambira ndikamaganiza kuti tikaza ngati tizapezeka tuli we are part of the living saints in the 144,000. Ambiri timaziganizira tili kumapiri. As if ana onse mulungu azakhala kumapiri. Koma eno aiti ndithu ngati nsakulakwitsa pena pake anawo nana mulungu ali ena, they were in prisons, in dungeons. Dungeon ndi underground prison, underground facility. It's a dungeon. Ama kuika ni pansi kuna kwandima ko tino basi. So it speaks like they were just azango was here to starve it. So that's where they will be. Koma there will be 144,000. As they are in the group of the 144,000. As they are the living saints. Koma they will not be in my forest timo. Koma ena they'll be in my forest timo, ena they'll be in mapili, ena kakuti scattered all over the Zikola Pass. It's going to be a very interesting time. Ena yesu azapeza from the ndekuti ngatali kuma dungeon ngata amanga, I believe kuti yesu azapeza ali kumene koko, unless mwina zachitika za ku Acts of the Apostles, mwina yesu asanabwere asanaonekere, mwina angelo azapita katsegulira kaye prison yo ndikukaa kumanizana nawo ndi azinzawo kaya kwina kwake. Pachakumbukira kuti mtime of trouble so muliso special resurrection, inapena pake tsana yake I think ndikauza nzanga ngati sakulakwitsa kuti pena pake anthu fe ngati faith yathu ili yeni pena pake timonesa a low faith, chikhulupiriro chochepa, because ngati faith yathu ili yeni, do you know kunena kuti anthu amene akufa in the faith of the third angel kuti afa mokhulupirika adzuka soposa ila pompa, adzuka yesu asanabwere mitambo mu the special resurrection. Amekonda nkhani imene Martin Mandula. I think I've heard him preach about it again. Namuva kuyikamba nditu in I think kuna crusade kana representation ndaiwala. But some people will be resurrected. It's called a special resurrection. Then if our faith is really like a very true faith, a strong faith, and amena kumalia panopo tikumana nawo, amena kumalia in the faith of the third angel, tikumana nawo posa chedo pompa. Very, very soon, tikatukumana nawo, because they will be resurrected in the special resurrection. I don't know whether we'll be able to meet them. Those are intricate details. I don't know about them. What I mean is good, they will be resurrected very, very soon in the special resurrection. So, those are just some of the lessons
The sun shall not, kani iliyosei inachokera kuti the sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. Some of the children of God will be under the canopies of trees. So I believe the plagues are not universal. Sikuti kwina kulo sikuza mitengo izaonongeka. I think Yoweri anakamba nkhani imeneyi. Mitengo izaonongeka, mitengo ya izauma chifukwa cha mliri wa number 4 wa dzuwa akutentha kwa dzuwa. Tentha kwa dzuwa mejo suzakhala kwa masewera. So not all, Komano says the plagues are not universal. So not, I believe it's not all the forests that are going to be destroyed. Ma forests, I mean, Mungu apanga preserve kuti kukundisunga kwana anga. I mean, they'll be preserved for the sake of ana Mungu. Wabisa kumene kuti, and nobody will be able to find you there. Nobody. You know, sometimes simakhala worried about things. Koma zoti Mungu anapanga promise kuti he shall hide thee in his pavilion. Imatero inu. Pachanani akundifanda uleweze Masalimo 27. Pakana pano sinamuloweze kula kwatu. Koma I think ni Masalimo 27 amanena he shall hide thee in his pavilion. Unfortunately Bible langa sindi naende nalo ndaisia mgalimoto. So, and the Bible mendina ili pa phone ndi kujambulira. So sinditha kupanga refer. Komano, he shall hide thee in his pavilion. Even Masalimo 91, under his wings shalt thou trust. Mulungu asatibisa. He has ways to hide us. Mamawa ndikamapanga devotion yanga nimakonda kuyatsa ka laptop screen nde ndikamawerenga the Bible nimakonda kuyatsa ma nature videos. Mukhoza kuyang'ana ndi ma video abwino kwambiri. They are called the Scenic Relaxation. Mukangotaipa Scenic Relaxation 4K. Scenic Relaxation 4K, or alternatively mukhoza kutaipa dzina la malo, like say for example mukhoza nena Alaska 4K, ndipo mabwera ma video a nature akuonetsa ku Alaska dziko lindu lokongola ko basi. Netami ndikamuonera yonjo. Ndikamuonera ukundikuwerenga ndekuti the video is just playing in the background basi as you are meditating, the nature video is playing. Imakhala so nice. Netana ukamuona ma forest aja. Mulungu amazango the forest imene munthu angakupese kumeneko. Ukamuona zima forest pa ma video, munthu angakupese kumeneko. Especially with my assistance. Koma just the forest itself, the forest is yovuta kuti atakupeze. Komanso with my assistance, they azango zungulia. They will search for you. Koma azango zungulia forest imo, not able to find you. I'm telling you, Abanda Longo, if we are faithful to kwa Mulungu, kwa ma requirements ake, and tindi relationship yo yakuya ni Mungu, God will protect us in the great time of trouble. Mulungu azatipanga shelter. So tisachite mantha. Do not be afraid. Osachita mantha ndi the great time of trouble. Mulungu azatipanga shield and protect. Pachariru Sabbath monologue ndiya freestyle pache. Ndiye mundikhululukira kuti zine zimakazi kubwera just pompa ndikamaganizira. Something that I meditated chimene nachiganizira mkati mwa wiki ndipange share. Army ya Mulungu ili ndi magulu awiri. Mark of the beast imene kubwera ndi nkhondo, anthu ambiri sadziwa zimene zizi. It's not just the mark of the beast is not just the okay, it is not just the kungokhala kuti it is a false system of of worship. Mandive said kuti mwina ndiza system ya bodza.
alone payoka. No. You have to understand kuti iyi ndi great controversy. This is a great controversy, a great debate, a great battle. The two sides fighting against each other. The Michael and his angels fought against the dragon. Nkhondo imwe ichinamba kumwamba ija ikupitirira. Ndiye the final battle, the mark of the beast. Iyo ndi the final stage. Mandivesa kameko. Mark of the beast is the final stage, the final nkhondo. Eh? The final match. That's the fundamental. It's the final match. So again, it is Michael and his angels versus the dragon and his angels. In the mix now, kwabwera gulu lina latu ma humans now. Now, my angels hajabwera, abwera now on the side of the righteous humans, helping my righteous humans. On the other side, also my fallen angels fighting using the wicked, my unrighteous human beings. So it's going to be a clash. It's going to be a battle. This is what I wanted to. This is what I meditated this week. Zimene ndinapanga meditate. Napeza ona kuti army ya Mulungu ili ndi magulu awiri. Army ya Mulungu ine magulu awiri. Army imene Mulungu adatumize to fight Mark of the Beast, nkhondo ya Mark of the Beast. It has two sides. Magulu awiri amenewo maina ake ndi awa na awa. It is divided into two groups. Pali the dead saints, ndiye pali the living saints. These are all armies. Anthu osewa ndi anthu ankhondo, ndi asilikali ankhondo amene atakamenye nkhondo mu Mark of the Beast. Amene atapite ma frontline soldiers amene Mulungu atayambilire kutumiza. The frontline soldiers akhala ma dead saints. Okay. Durantauza chani. Amene atayambilire kupereka testimony. Chifukwa battle hii controversy hii is a testimony. Anthu akwene aperekere umboni wonena kuti no lamulo la Mulungu sili lidakali enforce, sili natere pa mtanda, komanso lamulo la Mulungu ndilotheka kulisunga. Not only that, lamulo la Mulungu ndilokondedwa kobasi, anthu ena amalikonda kobasi to the extent that they are willing to die for it. So amene akuyamba kupereka testimony imene iyo ayambilira ndi ma dead saint. Nana kuti kumagulu angati kuli magulu awiri, ma living saint and ma dead saint. Ndiye ma dead saint akupereka their first testimony. Now I'm not saying kuti nthawi ya Mark of the Beast 144,000 alipo kale. When the Mark of the Beast starts, 144,000 ilipo, chizamba ndi chigulu chambiri. Mark of the Beast kazabwera, army izakhala yayikulu kobasi. Izakhala kuti chizamba nchigulu chambiri cha anthu. 144,000 azakhala mkatikatimo. Koma azakhala kuti sanasongoke. Songoka, what do I mean? Sana wonekere bwino kuti no my living saints aja ndi awa. Because anything can happen. You can either be a dead saint or a living saint. Nde sizinadziwike kuti nanga si Mark of the Beast yangu yamba kumene, martyrdom yangu yamba kumene, anthu yamba kumene kuphedwa. Nde sizinadziwike kodi ugwera mu living saint, kodi ugwera mu dead saint. Mwandimvesesa mewe? Ndiye
magulu ndi awiri, gulu la ma living saints na ma dead saints. Ndiye nkhondo ikudzayamba. Now dziwani ichi kunena kuti mark of the beast ikabwera, Bible limatiuza nena kuti anthu amene sapanga worship the image of the beast, gulu lina liphedwa. Amene aja ndi ma dead saint. Now kuma dead saint kuma dead saint kuso kulinso magulu awiri, right? Kulinso magulu awiri ku dead saint. Kuli dead saint okufa panopa, mark of the beast inayambe, koma ndi saint okhulupirika wangomwalira mwina anadwala kana ndi ngozi kana tani. That is also a dead saint okufanso in the faith of the third angel. Ndi gulu lina la ma dead saint imenelo. Amenewo ndi ma dead saint so nawo ningotero. Then kuli gulu lina la ma dead saint amene akuzafa as martyrs. Mwaona kuti kuli magulu awiri. Kuli ma dead saint okufa panopo, kuli akali sanafe as a martyr, angofa natural causes, njira ina yake afa amwalira. That is also a dead saint. But there's another group of dead saints amene ndi asilikali a Mulungu. Ndi amene ndikuti ndi ma front line soldiers amene Mulungu adzawagwiritse ntchito mu nthawi ya mark of the beast to give testimony yoyambilira. Testimony yoyambilira imene akupereka ndi their blood. Akupereka testimony yoyambilira ndi their blood. So that is the very first testimony imene kuzaperekedwa ndi anthu ndi asilikali oyambirira amene ali ma dead saint. Akupereka testimony imene ndi their blood ndatero, right? They will testify with their blood azafa. Apa ndikunena ma meditations anga ankati mwa weekend. My meditations ankati, I'm just sharing my meditations, mwina ena mukozophunzirapo a thing or two. Ndiye nkhondo yambika. Nkhondo imakhala uko another army kuno another army, right? Ndiye side ya Mulungu inda nakale kuti the first people that God are sending, they are going to die. They are going to die. And along we need to prepare our minds. Yes, kuti anatipanga warn daladala zimene zizi. Anatiuzaso chifukwa chake chimene anatipangira warn beforehand. Kuti izi ndikuwuzani kuti musazakhumudwe. I'm preparing your mind. Mukonzeke una kuti ena ndinu asilikali yake, ndinu okapereka umboni ndi mwazi wanu. That is your role. That will be your position mu nthawi ya mark of the beast. Inuyo mukaperekera umboni using your blood. Akuti mwazi wa a saint, wa a martyr, uli ngati seed yomwe yapa uli ngati mbewu imene yadzalidwa. Pamene mukufa chonchija mukupereka umboni ndi moyo wanu, anthu ena azatembenuka because of umboni wanu. So think of it as evangelism. The evangelism, mark of the beast, loud cry, part of the loud cry is kupereka umboni ndi your blood. Ndi ulaliki nditu. So anthu ena amene mwina simuna imeko pa pulpit, do not worry, mwayo odzalalikira ulipo. Olalikira with your blood. Nkufika ponena kuti Bible inafotokoza kuchita kufotokoza the specific method imene tizapangidwe anthu ena amene azafere. Sikuronse azafa choncho, koma I believe this is just one of an examples that the Bible Mulungu anaona kuti ichi ndi chitchule. Anthu ena they will be beheaded. This is Revelation 20 verse 4. Anthu ena they will be beheaded. And that blood is a seed. Anthu ena azatembenuka. It's a form of evangelism. That's why amene kuti sikuzakhala any starless crowns mu Bible. So muzakhala any starless crowns
aliyense azapezeka ndi nyenyezi kumwamba. So even if you just die as a dead saint, you might think kuti wangofa and that's it, ndangofa, not knowing kuti imfa yako ija ikupanga evangelize ya pulumutsa ena ake. Even mbala ya pantanda doesn't even know kuti ine ndikamapemphera in my prayer right now nena maonea kuti remember me in your kingdom. Remember me, mbala pantanda nana kuti remember me when thou comest in your kingdom. I borrowed his phrase, and it's the same phrase that I love to use when I'm praying. He doesn't even know kuti zimene akule ne pantandapa and hena akusigwitsa ntchito in their prayer. So when you die, you are giving a testimony. So my dead saints, they gulu ambirira amene Mulungu akutumiza in the army. Ndiye Satana, Daniel 11, Satana, he will be very angry. Ndi the testimony, ndi what is going on, akuti he will go out to annihilate many. He will go out to do away with many. Ndiye and Chivumbuso 13 inapanga confirm kuti those who would not worship amene sazalambira fano la chilombo azaphedwa ena. Ndiye anthu ambiri adzafa, and I believe it will be in the millions. When the verses are abayenda along, ineyo I believe kuti ma martyrs amene atafe mu nthawi ya mark of the beast, they are millions. Azakhala anthu ambiri. Satana, he will be killing many people. Now, this is pachandikupanga share my meditations anga ankati mawiki. The reason why Satana will want to kill, why akuwapha Kristu, he aim yake zakhala kuti asese onse. Azakhala kuti Satana ndi target yoti wina aliyense amene asakulambira wina aliyense mumusese pasapezeke ulo mmodzi amene asakulambira. And we are given a reason for this. I think it's in great controversy. Amakamba zonena kuti if he would kill them all, kuti his triumph would be complete. Kuti victory yake iteke ya Satana. Satana azafuna kuti asese anyone who professes Jesus, patsale okhaokha olambira iyeyo. Then for him, the triumph will be complete. Then he will begin at the mark of the beast kusesa anthu ambiri. Now, koma baba pachatuma kamba za death decree, this is not necessarily death decree. This is just kuti nthawi ya mark of the beast mavuto ayambapo. The Bible tells us that some people will die in the mark of the beast. There will be martyrs in the mark of the beast. Some will be beheaded. Then we don't know kuti if this is not a death decree, kuti ndezi zatheka bwanji kuti anthu azaphedwa. Yeah, koma Bible imatuza kuti anthu ena azaphedwa, anthu mpaka now beheading. So that is serious. Kufika poti akudula khosi, that will be serious. So in other words, mwanjira ina, okay, kumbukira kuti the whole world, Bible imene kuti the whole world will hate you because of me. So Satana azawapangisa anthu onse kuti adane nafe. Ndemu nkudana nafe anthu azakhala atilusira kobasa, anthu ena they will just begin to kill us for our faith. They will just begin killing us in any way possible imene angaiganizire. And in some places, in some countries, they will be beheaded. Era bind along. So that's the guru, the first witness. They my dead saint. Ndamene akupeleka first witness. Satana akupanga claim una kuti lamulo la Mulungu ndilosatheka kutani kusunga. Let me prove to you. Ndi mikafano ndi apanga komandi kuti alambire. I will show you kuti these people, they do not love you, they do not love your law. Then the first witness akubwera ndikupanga kuonesa kuti no, there are people who love the law. And then Satana will say, no, koma how much do they love the law? Bwanji ndiaphe muone. Mulungu azati, go ahead, kill them. Tione ngatanga atakane imfa. Ngatanga kane imfa, you have won the battle. Ndekuti indeed anthu ondorani. Ndekuti ngati angapezera onse alambira nkukana kuti safa
chifukwa aopa imfa, ndekuti you're right, ndekuti the law of God cannot be kept. Then Satana kuona kuti anthu ena hii sakugonjabe au akufa. So now there's a group of people who are proving they love the law of God so much that they are willing to die for the law, for the sake of the law. Okay. But okay, fine. They are willing to die for the sake to defend lamulo la Mulungu. In one of my meditations, imfa Yesu Kristu ija was more inapanga zambiri. Yesu Kristu anafa matanda, yes, it was to save us. Koma I believe it was chinali chinthu choti amapanga choti chili ndi mbali zambiri zosiyana. And I believe mbali ina inali is to defend lamulo la Mulungu, to vindicate kuti lamulo lili silingasinthe. That's how important this law is. Nekuti lisasinthe, I have to go and die. So now, my dead saints, they are also witnessing, showing, listen to, we love Jesus so much. We love his word so much. We love his law. David anaimba ku Masalimo 119 akuti, love I thee thy law. I love your law. It is my meditation. David akupanga Masalimo 119, David amango chemelera malamulo a Mulungu. David amango chemelera malamulo a Mulungu. There are people who are in love with the law of God. And you and I, inuwe ndine, tikhoza kugwa nalo nchikondi lamulo la Mulungu. Timagwa nalo nchikondi by keeping it, by kulilawa, kumalichita, kumaliona benefit, kuti koma, mawa Mulungu, they are sweet to keep and to obey. They are very beautiful, sweet to obey. And there are people who love it so much. It will be zizaonesedwa munthu ayasimako the beast kuti anthu ena amaikonda kwambiri mpaka na they are going to say, ineo, I cannot live malamulo a Mulungu. You want me to stop going to church on Saturday and go to Sunday? Ndekuti apopo bas chidule Mungu tipa. And there will be people dying. That's the first witness. The devil will lose the first witness. Kuti fine. Then there are two armies, Nde kusabwera no second witness. The 144,000. The first witness is a dead witness. Akupanga witness ndi imfa is going to die. Musaone ngati ndi small position. Sometimes tikamaganizira za 144,000 the martyrs, zimazamboona ngati kuti ndikuti 144,000 nde gulu lo pambana kwambiri. Yes, to a certain degree they have a higher position, to a certain degree. Koma it doesn't mean kuti ndikuti martyrs ntchito yawo ndi yaing'ono kapena kuti iwo position yawo ndi ya low. So far from it. Far from it. Martyrs amene akuzafa nthawi ku the beast, eno aita nawo nokumwamba atavala mabelt, maband ofila munchiuno mwawo. Anthu azaonera patali martyrs. Azaonera patali martyrs awo. Uyo ndi martyr. Uyo ndi martyr. Mene anthu amayendera ndi ngati asilikali amakhala ndi nyota ka master guide amakhala ndi nyota zosiyana-siyana. Kumwamba anthu azaona patali kuti uyo ndi martyr uyo. Martyr amene. Tiana pachikumwamba kudzakhaso ndi tiana ntomwe, tiana tizapezeka ufumu wakumwamba. Anthu azaphunzitsa tiana kuti mwaonawo amene kuti mudzafaika ndi chinthu chofira mu chiuno. Anazafunsa why they died for Jesus. Anazipereka moyo wawo to defend Yesu Kristu mu nthawi ya mark of the beast. So this is not a small position. Koma now enter the second witness.
Now izakhala kuti namba leja ya Khristu ija ma millions aja akutsika, millions akutsika, and how do I know kuti it's going to be millions? And the number izatsika in a very short time, so many people will die. This is nachitikapo kale mu millions of Jews were killed in history, and the Bible imana kuti history repeats itself. Nthawi inayake ma Jews anaphedwa ambirimbiri in the millions. History will repeat itself. Kanthawi ya ma dark ages iso akhristu ambirimbiri iso anaphedwaso. History will repeat itself. Azaphaso anthu ambirimbiri. Bible imene kuti imauza ma martyrs ena amene anafa nthawi ya dark ages kuti agonanibe nikaye pang'ono until nambala ina ya ma martyrs ena akujoineni. Kukubwera ma martyrs, gulu lina silidatheke kuli gulu lina la ma martyrs mu nthawi ya Mark of the Beast. Koma okay. Ndikufuna ndilowe kunkhani ya the second witness now. Gulu lina lachiwiri. Mena namba ikutsika. Sarana, remember kuti his aim is to finish the whole army yet. Nkhondo kumakhala kuphana, kuzakhala kuphana ndithu. So anthu amene adzafe amafa ndi amene anayambirira kuyamba kupanga charge mkhondo muja pamakhala sikali kumayambira kuja mnano nkhondo zakalekaza imakhala army ina ikubwera kuno. Komanda wakuno wanena kuti charge, ukosanena kuti charge, then amamba charging towards each other. Amene amamba kufa kumafa ndi ma arrows ena. Oh, sorry. I hope that didn't make a lot of noise. I'm sorry. Ena kufa ndi ma arrow ndi mati mivi, ena kufa ndi zipolopolo. Amamba kufa ndi amene anapita kumayambiriro. Remember how many anafera ndanu Uriah matero Uriah matani ko mimene anafera anamika kumayambiriro kuti akafe ku nkhondo. So antambira zafa, but now as the devil is akuloledwa kuti apange trim nambala ija, koma Mulungu akulolera daladala kuwalola anthu kuti afe mnthawi ya Mark of the Beast is daladala. It's evangelism, he's saving others, komanso it's even for your own sake amene ukufa awe. Mulungu chine yonse is love. Palibe chimene Mulungu amapanga ichoti just to kuti atipange inja, kuti atipweteke, no. So even kukulola kuti upite pa guillotine ndi chija amadulira makosi anthu chija. It's love, act of love. Palibe chimene Mulungu amapanga to injure you. The act is a color act of mercy, act of love. So Mulungu adzalola anthu saja apangide trim. Then as the number is coming, kuti no Yesu watsala pang'ono kuyimirira kunena kuti no kuti the number is coming down na Khristu aja Satana akuona kuti awande apande ndawatha. Awande ndawathothola ambiri. Mulungu akudzayimitsa kunena kuti stop. I have preserved myself. Muyona nonkhani yet? I have preserved myself. A small number. Kudzatsaka namba kochepa akakokhaka. Musakapweteke. So Mulungu azanena kuti no. Yes, my dead saint ndamenewo ndakulolani koma awa. Do not harm them. And that group, that second witness, ndi the 144,000. Akuzapanga witness, awasapanga witness ndi mwazi. Awa akuzapereka witness, not ndi mwazi. Koma now akuzakhala no a living witness. Mwaona nkhaniyo? A living witness. Witness wa moyo. Not a dead saint. A witness wa moyo.
Satana amapanga claim kunena kuti lamulo lake silotheka kusunga. Mulungu waonetsa kuti koma anthu tona anthu amandikonda so much pakana they are willing to die. But now let me give you a second witness. I'm going to show you a group of people, a generation of people. Not one, not two, not 1,000, not 10,000, not 100,000, 144,000 people who will reflect image ya Yesu fully. Inu simwayimika image of the beast. Let me show you the image of the Lamb, the image of Jesus. That's the second. Imene yonde angana kutundaku ma clouds mitambo ngati ya mvula chonchi. Second witness, 144,000 alowe mbwalo. Awa musawape. So awasafa Mulungu saalola. Yesu anena kuti there are some of you standing here who will not taste death. Awa musalole kufa. Our witness yao si ya imfa. Witness yao si ya mwazi. Our witness yao ndi living witness. Akupeleka umboni ali ndi moyo. Ndiye umboni wake ndo otani. Yesu anena kuti let me show you. You see numane akuti lamulo Mulungu satheka kusunga. Yes, okay, let me show you. I am coming. I was interceding for them. I was interceding. I was in between them and the Father. I am coming out of my seat of intercession. Ndasiya kuwapanga intercede. Ndiye alola akhale opanda intercessor. Pasakhale owayimirira pakati pa iwo ndi Atate. Tialola for a period of time. Possibly even 1 year. Possibly. For a period of time, I will stop interceding. And they are going to witness azapelekera umboni ndi moyo wao kuti no lamulo la Mulungu ndilotheka kusunga. Mwanjira ina 144,000 azakhala anthu oti asiya kuchimwa. Hello? Asiya kuchimwa. Ndiye Yesu anena kuti to prove to you kuti asiya kuchimwa, that I have stopped interceding for them. Ndiye kuti asiya kutumiza machimo ku the sanctuary. These people have basically asiya basi kuchimwa. They have gotten total victory over sin. Agonjetsa chimo. Ino pali nyimbo inake tu sinapange publish mpaka na lero. Pa internet nake makhala ndi maganizo nayo. I think inenza tu album. Dzina album izakhala unpublished music, unpublished songs of Chakumbira Khaira. Ndi makhala ndi nyimbo murumu zoti mazimbira atu ndekha koma zoti sinapange publish. Sinazirusi, sinakalowe nazo studio. Zimango kubwera mutumu basi. Kumasunga kumazikumbukira. Then ndikuimbira chorus. Nyimbo it's an unpublished song. Please osaipanga copyright, right? Na koza udabwa ena itenga ngukaisandutsa yawo. Iya osaipanga copyright. Tipanga publish. By the grace of God, tizaipanga publish. I'll just sing it to you. Pangono. Pajanma kunima kondo yanga na key, right? Key wa bwino oti no di inveke bwino nyimbo. Yakwera. Yeah. And the 144,000 chimo alibe bota alibe. And the 144,000 anam maliza
maliza ntchito ana gonjetsa tchimo. Awa ndi 144,000 tchimo alibe bodza libe. Awa ndi 144,000 ana maliza ntchito ana gonjetsa tchimo. Yeah. That's gulu lachiwiri limene likuzaperekera umboni, the 144,000. They are so serious, they are serious kwambiri pa nkhani ya kugonjetsa tchimo that they are not willing kuti apange commit any tchimo. In fact, they are so willing that they can even die as a martyr. Koma remember kuti Mulungu has two purposes. Sakufuna wina yesa apange die as a martyr. When aliyense akasafa as a martyr, Satana, he will triumph kuti he has been victorious, kuti no wapha wina aliyense, there's no wapha wina yense mamapanga oppose. So he will feel victorious. Nde Mulungu sazamulola kuti aphe wina aliyense, kuti aphe a Christos. He will preserve himself 144,000 pachigulu chambiri chija chotino sazalola kuti alawe imfa. Now they'll have to live. Yesu atachoka as an intercessor. They'll have to live in the sight of a holy God without a mediator. That's 144,000. Muzindipempera nyimbo tisaipange publish. I believe I'll publish it. Because verse 1 nailemba, chorus nailemba, verse 2 nailemba pena pake koma ndaiwala pa ndikayangana tena iyo sinkaipese naipeza vene nailemba in a certain diary sinaipeze kuti nice apart koma you can always write another one. It's just a song of encouragement kwa inundine, kwa amene tili ndi malingaliro onena kuti tizakhale mugulu la the 144,000. Now, not everyone is going to be in the 144,000. And pachizungu amene akuti don't feel badly. Don't feel badly if you are not in the group of the 144,000. Kuti ine ndikafuna kukhala nawo gulu la anthu 144,000 Mulungu wandilola kuti ndife as a dead saint. Don't feel badly. Our position in life is determined by our capabilities. So, our position in life is determined by our capabilities. Pamene tikuena kukhala moyo, zimatengera watu chimene tingakwanise kupanga. So not everyone can be in the group of 144,000 because some other people are not capable of chimene chocho. What do I mean by that? I don't know kuti mafactors ake angakhale chani. Koma 144,000 antoti mmene amuti kumambi nakamba kukamba za forest, mapiri ena azakhala kuthamanga kupita mapiri. Sometimes I think of it's just our maganizo a human chabe anga, right? Sikuti mwatenge ngati kuti the word of God komano say for example, I don't know. Koma I just manguganiza chaberu magani. This is pure opinion, please. Pure opinion. Kuti manguganiza kuti mwina munthu wa old age kwambiri, right? Kuti mwina munthu oti
mulungu akaona akuzoona kuti this one is a very is a righteous person, ndokhulupirika, kwa mwina ndo anakalamba too much, 100,000 I'll require them to be going up the mountain, hiking up the mountain, or hiding in the forests, running. Mina mulungu akuzonea kuti awa mwina ndisalole. So in his mercy akuzowalola kuti apite. Koma this is just my opinion, because by that sinduranthauzanea kuti ndekuti ndoti 144,000 mulibe anthu okalamba, sinduranthauzа yoncho. Ayi. We don't know who comprise 144,000. We can't go into the nitty-gritty. Komanso ena atanatulira ana ang'ono mulungu azalola kuti amwalire. Again, by saying that, 144,000 mzakhala ana ang'ono. Sindutero. By saying that, sindutero. Koma ndungonea what Ellen White said, kuti as the time of trouble approaches, many children will be laid to the grave. Mulungu azalola ana ambiri kuti amwalire kaye. So don't feel badly. Ndana kuti mulungu, he is wise. We are not wiser than God. We timenopanga accept will ya mulungu for our life. We are not wiser than God. Okay, 31%. Good. We are not wiser than God. So God knows better than us. Akaona kuti uyu ndi mene kumuonera. Gula bwino ndi dead saint. Dead saint wake so wayambirirayo. Wayambirirayo asaone nkomwe Sunday law. Mulungu will allow you not to see the Sunday law. You die now. Before the Sunday law. Mulungu akaunika bwino bwino ono uyo ndi definitely uyo ndi dead saint. That one is a matter. That one is a matter. Mulungu azalola for you to become a chan, to become a martyr. Then mulungu akaunika adzaloza sonera kuti uyo that one is a living saint, uyo is a living saint, living saint, living saint. So God is wiser than us. We cannot be wiser than mulungu wakumwamba. He is wiser than us. So tisakale odandaula tikozotero. I don't feel badly if you are not in the group of the 144,000. Do not feel badly. It means kuti mulungu walola. And we cannot be wiser than God. We cannot be wiser than mulungu wakumwamba. Okay, pakudutsa kaye anthu pang'ono tingolola kuti adutse kaye, and then I'll continue. That's kale pang'ono kutseka. This is the 1 hour and 3 minutes, so I'm about to cross. Hello. Hi. Don't feel badly ndanena ngati sitili mgula 144,000. Nkomwe ndani akale kuti iyi ndi nkhondo. This is a great battle, the final battle. So asilikali amene mulungu akuzagwiritsa ntchito kuyambira ma dead saints, ma martyrs, ndi ma 144,000 is not for everybody. Ndinatuzona bayinda longo. Sometimes let us use wisdom imene mulungu anatipasa. This is not for everybody. You remember nthawi ya ku Bible, anthu amadomoka mu army just for the manner of eating, manner of mene anamwera madzi kudomoka. Mulungu anaona awadomoleni. So this battle ikubwera ya mark of the beast, kuti ukhale mgulu la ma dead saints, la ma martyrs, kuti ukhale mgulu la the living saints, is not for everybody. Ndiye ena mulungu akuwalola kuti apite panopa. That's why panopa mukuona anthu ambiri akumwalira. Inu mukuona ngati zilungochitika pamene Bible limanena kuti
anthu sapanga perceive kuti God hideth the righteous from the evil to come. Mulungu akumubisa from the evil. How is God hiding from the evil? Akuwalola to use the underground route. Underground route ndiye kuti ndi grave. Anthu amakamba za secret rapture. The devil is a liar. The devil is a liar. Satana ananamiza anthu ndi secret rapture. What is happening right now is not secret rapture. Panopo Mulungu akuwalola anthu to die. That's the type of rapture in quotes imene ikuchitika. He is allowing them to die. Muri muzisilira. Munthu akamwalira kumasilira kuti iyi nzathu wapita. Mulungu amutenga. Kumutenga wakamini kuti Mulungu amubisa. Munthu wa righteous amene wamwalira panopo. Mulungu wamubisa. And they should be happy and celebrate. Kunena kuti sana alole kuti aone time of trouble. Time of trouble si zana timatero, right? Kulankhula wake si zana. The time of trouble such as never was. Is si zana. Amos ananena kuti inu woe to you amene mumapanga desire the day of the Lord. Anali Amos ngandikula kuitsa mundikonza. Because ndikonza in the comment kuti I know it wasn't Amos, it was wakuti. Mukozo kulemba in the comment, type in the comment. Ngati anali Amos, just type yes atsogola amen, anali Amos yemweyo. Woe to you who desire the day of the Lord. Is it not darkness? As man told you amangoyimba asakudziwa nkomo. Amangoyimba nyimbo yawo yabwino iti. Tsiku la ndima lidzaposachedwa. Tsiku la ndima oyipanzalila mayo. Chanchani uko. Lidzakhala tsiku la Yehova is not a small day. Akuti ku history kulibeko nthawi ngati imeneyi, ku future kulibekonso nthawi ngati imeneyi. It is only this period. Sizakhalako kutsogolo, kumbuyo kusidakhaleko. Nthawi ya Nowa chichewa cha masiku ano ikulenga. Nthawi ya Nowa ikulenga. So these are akwena kukhala asilikali idenieni, and that's the mindset imene tikuyena panga develop. Tisiye kukhala ma weakling. Pabwaso dzowuluka pano kadzi ufune chani kaya ino pili zungulia phone yet. We need to develop mindset imene yabaya ndalongo. It's not for the weaklings. We need to be thinking in a soldier mindset. We need to be strong. Bible means to be strong, be courageous. Christ is not just about humility and meekness. No, you need to be strong and courageous. You need to think like a soldier. Of course, by the power led by the Holy Spirit. Koma courage. Kukala wolimba ntima is a character of Yesu Christ. That's why Mulungu is amafanizia pena ndi nkango, because that's part of the character of God, you know? We need to be courageous. There's a battle. Mifuti likale ready manopo to shoot us down. We need to be courageous. We are not bowing to the institution of the beast. Siri kupanga nawo zimenezi by the power ya mzimu woyera. Courage ndi character ya ufumu wakumwamba, ndi character ya army ya Mulungu. So this battle ikubwerayi si battle yaing'ono, and it's not for everybody. So do not feel badly if God allows you kuti simuona nkomwe nkhondo imeneyi. Do not worry. As long as wafa mwa Yesu, as long as wafa dzina lako liwe lalembedwa m'buku la anthu amoyo, that's fine. That's okay. In entire this is in my human thinking again. Kuti ngonena no mungu kamba no mwa munthu pacha pano timakhala kucheza, tikungocheza. Pena ndimaziganisira kuti ambuye akumwamba. Mene lili nkhondo ikubwerayi.
ndiye ma soldiers abwinobwino amphamvu mwanji mukuwalola kuti azipita ena ndi ena ngati atamwali ama Woodman. Woodman sende amene akuzapanga loud cry nthawi ya Sunday law, you know, just thinking, you know, in a human thinking kuti amene sende ma soldiers oonekeratu awa kuti awa ndi ma soldiers awa. Kenako 2017 Moses Mason abale akusinde ma living saints awa. Koma I'm just trying to say kuti you can imagine ngati Mulungu akulola such soldiers to go beforehand. Oh, my friend. So don't feel badly. Yeah, okay, so let's TNT mangilire timalizitse. Sorry for my disturbance. Mukanona ndikuweva ndakuti pamadutsa munthu ukapena anthu ya so akumangondiyang'ana kumangodabwa kuda akutani nde akumangondiweva. Yeah. So takambaonera kuti let's mangilia the whole issue. Titseke Sabbath monologue ya lero. Takambaonera kuti nyani ma meditation anga wiki no, two groups mene ndapeza, the dead saints and the living saints. Ma living saints, ma dead saints akupereka the first testimony with their blood. Afa mwazi wao is not in vain, si sukupita pachabe. Mwazi umene uja ndi mbewu imene yoti itadzalidwa idzabereka zipatso zake. So ndi evangelism, the loud cry ndithu. The evangelism, the loud cry, ndipo anthu ena azatembenuka chifukwa cha testimony testimony ya mwazi imene azapereke. Mamatas azakhalapo ambiri. I believe in the millions. This is my belief. Kuti azakhala hundreds of thousands of people are going to be dying pa dziko lonse. Ena ku America, ena ku Africa, ena ku Asia, ena ku Europe. Sorry. Ena ku South America, ena ku Australia. They will die. Koma Mulungu salola kuti Kristo azafike pa zero, because Satana would triumph. Asakondwera kuti no, I've gotten the victory, ndagonjesa kulibe Chikristo ndachipanga obliterate kulibiretu Chikristo. He will triumph. Nde Mulungu sadzalola kuti afe anthu onse. He will preserve himself 144,000. Amene no, there will be living saints. Says living kuti azakhala ndi moyo mpaka Yesu kutulukira mitambo ya kumwamba. Sazaona imfa. That's ndi amene akuzapereka umboni wachiwiri. Umboni woyamba tanena kuti ukuperekedwa ndi mwazi. Umboni wachiwiri ukuperekedwa by kukhala wopanda mediator wotiyimirira, kukhala moyo wopanda tchimo lina lilonse for a number of days, weeks, even months, even a year. 144,000 azakhala in the sight of a holy God without a mediator. It's going to be a fearful, izakhala a dreadful time. Ndiye Satana azawapanga tease chikhozotero kuwapanga torture for wadziwano yakuti awa sitingawape. Then Mulungu Satana azangowapanga no torture. Ndi ganizo lonena kuti mwina kutheka pali tchimo limodzi limene silinakhululukidwe. Nanga sili now they know kuti awa ndoti Yesu watuluka. Even thinking about it now, timu anga wapanga zina zake. Even thinking about it kundipatsa mantha.
mantha I mean kuti basi ka nervousness kena kakuti what, living in the sight of the holy God without a mediator ambuye atithandize kugonjetsa tchimo. So those are the two groups. Kumbukirani kuti aliyense akuyenera kupanga aim kukhala 144,000 mwanjira ina aliyense aliyense akuyenera kupanga desire kukhala without sin. Aliyense akuyenera kupanga desire kukhala victorious over sin. Aliyense akuyenera kufika point yoti akhoza agonjese tchimo. We have to repent. Repentance imatanthauza to turn away from sin. Tikuyenera kusiya tchimo. That's the truth. Tikuyenera kusiya tchimo. Mundimvetsetsa kaya? Komano as people are seeking kuti agonjese tchimo lichi, ena adzafa in the process, ena adzafa as my dead saint. Koma gulu lina liloledwa to reach maturity, full stature, abereka chipatso mtengo uwonekera wonse, chipatso chonse chiwonekera. Amene aja they are the 144,000. Mulungu amatcha kuti they are the first fruits, zoyamba kucha. Imansangasene limene anena Bible chichewa. Imamveketsa bwino kuti zoyamba kucha. Zoyamba kucha. Alibe banga lina lilonse. Mulungu atithandize to aim for that. Era baenda longo. So tikamakhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tiyeni tigonjese tchimo. Tiyeni tigonjetse tchimo, malamulo 10 tiyeni tiziwalingalira every day ndi kumawa kupanga strive, kupanga kuti tipange conform to lamulo la Mulungu. Tisanapange any act, tizipanga action yathu mundikhulukira nthawi mbiri mafuna ndilanene mchichewa, koma zipango pozene kuti mawu ophweka amene ndibwerera nda mchizungu, koma ndimayesetsa kuti ndiyamasulire, ndimayesetsa. Tisanapange any act, tisanapange kena kalikonse, tizipanga act, tizipanga chinthucho in reference to the law. Tizikhala kuganizira lamulo la Mulungu. So for example, kwafuna kupanga chinthu, always think kuti kodi ichi sichikupanga isibodza ili, sichipanga violate lamulo la number 9 ichi. That's how mindset yathu ikena kusintha. We must always think of tikamapanga chinthu tizikhala kuganizira lamulo la Mulungu kuti koma is this not violating lamulo la Mulungu chimene ndifuna ndipange panopochi? Kodi ichi sichikuphwanya Sabata? Kodi ichi sichikuphwanya lamulo la number 9? Ndikapanga chonchi sindikho ndikukhala mubodza apa. Ndikapanga ichi si false testimony. Ndikatele apa sinabe apa kubatuko. Bati langa, bati langa. Lasuntha mwachangu bwanji. So we must always act in reference to the law of God. Komano ndi tseka nkhani motere. We cannot osasunga malamulo mu mphamvu yanu. Never. Zosatheka. Osasunga malamulo kuti kungonera kuti ine ndisunga malamulo. Ndi zimene anachita ana Israel kumayambiriro kuja covenant imene ndi Mulungu anaya kuti mwana yakuti ine ndisunga. Tipange covenant yachiwiri, tialembe malamulo pa mtima pano. So sumusunga malamulo mu mphamvu yanu. Hebrews, Aheberi amanena kuti Yesu did it through the eternal spirit, kudzera mu mzimu wa muyaya, mzimu wa Mulungu, kudzera mwa mzimu woyera. And that is why ine mumakonda kundimva ndimakonda kukamba nkhani ya mzimu woyera. Tikuyenera kumabatizidwa ndi mzimu woyera from Sunday paka Saturday, 7 days. Timena tizilandira mzimu woyera daily, mmene timalandira chakudya every day. Tsiku ndi tsiku timena tikulandira ubatizo wa mzimu woyera.
tsiku lathu limene liyambe ndi ubatizo wa Mzimu Woyera. Very kumayambiriro kumawa uku, kumayambiriro kwa tsiku, musanayambe kukapanga, musanapite kuntchito, musanapite kumunda, musanapite kugulitsa mandasi kapena zigege, musanapite kuma business anu, ma activity yambiri imene ikhale devotion ya mamawa ya weka, secret communion, devotion ya weka. Osadalira devotion ya gulu ija, imene jai, imene za gulu zimene. You are supposed to rely on devotion ya personal. Aliyense amene aje paeka, aliyense amene alandire mphamvu ya Mzimu Woyera, alandire spiritual life paeka, adzazidwe ndi moyo wauzimu paeka. Ndi chimozimozi imene timadyera pa tebulo. Sungane tikakhala pa tebulo ayesa amagawa chakudya inde, koma alesa amakhala kudya kuti azithandize iyeyo mwini, iyeyo akhale ndi moyo kudzera mu chakudya chija. That's communion with God. Aliyense amene alandire chakudya paeka secretly, akuyenera mu secret communion kwa yekha kumbali, one on one ndi Mulungu, akuyenera azalandira Mzimu Woyera. And this has to be activity yoyambirira of the day. 1 to 2 hours yabwino kukupanga personal devotion. Bible imene akuti Jesus akuti from not Bible anyway, ministry of healing amene akuti from hours spent with the Savior. Kangati ndi ministry of healing. Chinakeja ndi room. Pai zinthu panopo zokwera. Akuti from hours spent with the Father. Yes, he came forth to bless the world. Yes, was spending hours with the Father. Hours. Inu mwapanga spend ma minutes anga 2-3 minutes. Bind along. We need to be serious. This is we need to be very serious. So, let us we will do it through the eternal Spirit. Sitting adalile. So, sorry. So kwenda za ambapo. I think nkulowa so kwa dzuwa kusa. Kwa dzuwa lukanga tulikupita kwake. Pamene talandira Mzimu Woyera, tabatidwa ndi Mzimu Woyera, then Mzimu Woyera uja amene ali mwa ife kumayambira kwa tsiku uja, as the day goes, pamene dzuwa likupita mpaka ukalowa, it is mphamvu imene jayo, it is the power of the Holy Spirit imene ili mkati mwathu, imene yativindikira, is outside us, it is within us. It is through that power that we keep the commandments of God. Timayenda in the law of God. Ine nwanga titekeze pompo for today. That's how tingagonjese chimo. That's how we can become victorious mwa Yesu Kristo. Ndikufunira nzabwino zonse wiki imeneyi, Mulungu akudalitseni. We yosei paka na 7th day imene ikubwera. Muzakumbukirenso 7th day kupita uchalichi ndikulisunga kukhala loyera. Ndimakuyamikani kuti mumaonera ma Sabbath Monologue. Ambuye apitirize kukudalitsani. Ngati mumakonda content imeneyi, please muzilemba mu ma comment imo. Zima mulimbikisa munthu kuti apitirize kugwira ntchito imeneyo. Write in the comments. Say something nice. Osaumira ma comment. Say something china chiyonse. God bless you. Mulungu azikudalitsani. Mutipasebe content ina. Fusani mafuso. Ena kuzofusa mafuso ta monologue ina yake bwanje mzati yankeko fuso lakuti. Bwanje mzati uzeko zakuti. Let's interact. Let's talk. Let's help one another. Iron sharpens iron. Ambuye akudalitseni. Ndiona ngati titseke pomwepa. Ambuye azikudalitsani. Amen.